beutôi. Nyang pertama, Allah memuji dirinya sendiri. Allah pujoe droe. Beri tanya tak pujoe-pujoe droe, nanti pe Allah, nanti pe nyoe. Ha? Tanya hanya pujoe droe, untung lalu. Ha, nyang lalu tepuan aja buat nyoe. Nyang hanya lagi. Nyan Allah yang berhak memuji dirinya sendiri. Tanya hanya. Nak boleh kita memuji Allah? Kan hanya tanya dah, dah pujoe droe. Ha, yang berhak memuji diri, itulah Allah. Ha, bèk lagèe Firaun. Firaun kalau dia lôn Tuhan, kata mah lôn hebat. Ha? Lôn jeuet peuudép, lôn jeuet peumaté. Ha, peujak Nabi Musa bak Firaun, ya, ya, geupeugah lé Firaun bak Musa, "Hai Musa, soe Tuhan gata?" "Hai Tuhan lôn, Allah Taala, Tuhan lôn, Tuhan kah." Allah Taala nyan Tuhan lôn, Tuhan kah, wahai Firaun. Ha. Ha? Tuhan nyang peuudép lôn, nyang peumaté lôn, peuudép kah, maté kah. Mai lôn jeuet cit keu Firaun. Lôn jeuet cit lagèe nyan. Lôn nyoe Tuhan kah. Ha, lôn jeuet peuudép ureueng, jeuet maté. Keumeueng kalon, na ba dua droe muda bak lôn. Sidroe kupoh, maté, sidroe udép. Nyan biasa Firaun. Sidroe geutinggai hana geupoh, sidroe tiep peumaté geupoh. Ha, maka pada tak ada deh Firaun nyan. Ha. Ha, jadi, nyang peureulèe peugah, nyan berarti hanjeuet meu'en lagèe nyan. Tak boleh kita memuji diri kita sendiri, hanjeuet nyan. Maka Allah lah yang berhak memuji dirinya sendiri. Tanyoe hana berhak pujoe droe. Ini yang pertama. Yang kedua, Allah memuji makhluknya. Mula Allah pujoe droe, yang kedua, Allah memuji makhluknya. Lagèe Allah pujoe Nabi Muhammad. "Wa innaka la khuluqul azim." Sungguh engkau Muhammad akhlak yang sangat luar biasa. Allah memuji Rasul, memuji Rasulnya. Dan yang kedua. Yang keulhèe, ya, makhluk puji Allah. Balik. Makhluk memuji Allah. Kan kita lagi puji Allah. Ya, subhanallah, subhanallah. Ya, kita puji Allah berarti maha suci Allah, maha suci Allah. Ha, nyan makhluk tanyoe. Tapuja Allah. Bersering-seringlah kita memuji Allah. Bersering-seringlah kita memuji Allah Subhanahu wa Taala. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiep-tiep limong boh watèe beuna tapujoe Allah. Lam kitab Al-Mahalli, idéh geupeugah, soe mantong óh lheueh seumayang tiep seumayang limong boh watèe nyan, apabila dia berzikir mengucapkan subhanallah 33 goe, Allahu Akbar 33 goe, ya kan? Ha, alhamdulillah. Ya kan? Ha, berarti 33 goe, kemudian ditutup dengan la ilaha illallah, ha, maka dia ketika akhir hayatnya selamat, selamat iman, selamat imannya. Ha, ni keunan. Ha? 33 goe, 30, hitung ngon la ilaha illallah, maka selamat iman. Ketika akhir hayatnya, selamat iman, selamat imannya. Nyan hadis ni. Ha. Maka tanyoe sering-sering kita mengucapkan, memuji Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang keulhèe. Nyang keupeuet, makhluk pujoe Allah. Bukan makhluk pujoe sesamanya. Makhluk pujoe makhluk. Sebab yang pertama, Allah pujoe Allah. Yang kedua, Allah pujoe makhluk. Yang keulhèe balik, makhluk pujoe Allah. Yang keupeuet, makhluk memuji makhluk. Ha, lagak that jaroe kah. Ha, nyoe lagak-lagak wadon talah je ni gitik lagi lepek. Ha, ini tu contoh. Ha, kan? Ha. Jangan mati, jangan mati, Sofi. Nah, ya. Nah, berarti nyan makhluk memuji makhluknya. Nah, nyang keupeuet boh nyan. Nyang keujeuet geupeugah, "Alhamdulillah, segala puji itu bagi Allah." Mandum peuet boh pujian nyan, hakikatnya itu kembali kepada Allah. Tapeujoe nyan gét that bangunan ka peugöt. Ha, hebat that ka tukang peugöt masjid nyan lagak that. Ha, tapeujoe jih sama dengan memuji Allah. Karena ilmu yang ada bak tukang nyan hakikatnya diberikan oleh Allah. Hana bak tanyoe cit. Tapeugah bunoe lagak that ni jaroe kah. Ha? Nyan kan. Nyang peureulèe peugah nyan tojok jaroe lagak nyan. Allah. Nyan lagak that muka kah nyan. Ya? Beuna dong lagak that muka jih. Geulinyueng jih lagak, ya. Ha, idong jih paneuk. Ya. Alah mata kata. Lagak amlak, amlak teuntèe. Geulinyueng iék watèe. Laén ka lagak mandum, tapi bak mata dah bagai peugah. Mata peugah nyan pujian nyan kembali kepada Allah. Kembali semuanya itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, benar betul. Nah, jadi inoe segala puji itu bagi Allah. Hana bak tanyoe. Walaupun nyang deuh nyoe tanyoe pujoe sesama tanyoe, hakikatnya memuji sesama itu juga memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi ya. Nyang keujeuet, alhamdulillah, segala puji itu bagi Allah. Hana laén. Peuet boh pujoe nyang ka tapeugah bunoe, semua itu kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun tapujoe bak makhluk, hakikatnya juga kembali kepada Allah. Ya, benar. Ya. Rabbil alamin, ya kan? Allah dah Tuhan alamin sekalian alam. Alam kan le. Donya nyoe satu alam daripada sekalian alam. Na alam malakut, alam arwah. Alam arwah nyan, ruh tanyoe yoh phon geuciptakan meuteumpat inan mandum. Ha? Bina roh-roh mandum teumpat inan mandum. Nyan alam arwah. Nyang akan lahé teungoh 30 thon ukeue. Ha kan? Sampai kiamat donya, nyang akan lahé teungoh. Nyan ka meuteumpat dilèe jameun awai dilèe. Watèe phon ka geupeugah roh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Adam nèk tanyoe, Nabi Muhammad nabi tanyoe, tanyoe dan akan lahé teungoh meuteumpat mandum watèe peugah kun fayakun. Jadi kata Allah, maka jadi, jadilah semuanya. Meutiga ban mandum meutiga. Hana awai, hana akhé. Jinoe nyang na awai na akhé, awai na Nabi Adam. Mandum na Rasul, Nabi tanyoe, na tanyoe, na nyan ngon keturunan. Hakikatnya ka lheueh peugah tiga dilèe. Ka pernah geupeugah tiga dilèe, kun fayakun. Yang akan terjadi nyan mandum, semuanya itu sudah terjadi, semuanya sudah terjadi. Cuman nyoe mantong, keu jalan mantong. Tapi nyan kana dilèe. Nyan alam arwah. Ban mandum nyang kana. Ha, na peutah ibu nyoe. Ha, nyan phon jadi, ya. Ha. Ha, nibak Nur Sani tu alam. Na peulaweuet nyan. Lôn ka tuwoe lôn. Ha, awai phon jadi, ya kan? Nibak Nur Sani tu, ha. Nyang keudua baru lahé Nur Sani, ya. Ha, nyang keudua baru lahé sekalian alam. Ha. Nyan meuho? Kalau meuho nak deuh, oke, bukan lain. Oh, dengar ulang. Oh. Nyan ka. Ha. Nyan nan lom, ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji itu bagi Allah. Allah nyang toh Tuhan sekalian alam. Na alam malakut, alam malaikat, alam para malaikat. Ya kan? Na alam arwah. Ban mandum roh meugumpôi na. Ya kan? Na alam sulbi. Ya kan? Berarti keturunan ban mandum nyan itamong bak sulbi. Peuuncik tanyoe ban mandum. Bak sulbi Nabi Adam nyan terjadi berjuta-juta manusia, miliaran manusia. Bak sulbi nyan Nabi Adam. Ha, nyan sampai kepada bak sulbi-sulbi nyang laén, ureuëng-ureuëng agam nyan ban mandum na keturunan. Ma bak lahé teuk hana teuntèe lom. Na nyang teumé lahé, na nyang hana meuteumé lahé. Ha. Nyan mandum na nyan ribuan. Nyan alam sulbi. Kemudian di alam sulbi, ya kan, lahé bak, hidup bak kandungan, menjadi alam kandungan. Maka kandungan itu satu alam daripada sekalian alam. Hanya dari alam kandungan baru lahé dunia. Itu alam dunia, alam dunia. Oh, ka lheueh udeb donya meuninggai tanyoe ka tok-tok watèe. Ya kan? Ai mandum meuninggai tanyoe mah. Awai dudoe anu oh nyoe. Nah, berarti nyang peureulèe peugah nyan alam dunia. Watèe meuninggai tamong alam kubur ataupun alam barzakh. Nah, kemudian baru alam akhirat. Nah, berarti le alam nyan. Macam-macam. Jadi nyang peureulèe peugah, nyang keujeuet inoe Tuhan nyan teuh Rabbil alamin, Tuhan sekalian alam. Nyan ku ganti. Teuka mahô. Nyoe tajak, nyoe tajak pada mahô. Ya? Berarti nyan keuh makna Alhamdulillahirabbil alamin. Berarti malam nyoe ka muphom tanyoe bagaimana penjelasan bismillah, bagaimana penjelasan alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha, keujeuet, peugahlah alhamdulillah itu segala puji bagi Allah. Dan alhamdulillah nyang takheun nyan, nyan sigét-gét lafaz sanjungan. Hana kalimat nyang laén nyang leubeh gét daripada mengucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah. Memuji Allah dengan alhamdulillah itu jauh lebih berat timbangannya, jauh lebih bagus daripada kalimat-kalimat pujian yang lain. Ha, wa syukran lillah. Lanjut cit. Kon alhamdulillah. Takheun wa syukran lillah. Ha, ijok teuh gop syukran lillah. Ha, ya. Hana gop nyan. Mantong gop alhamdulillah. Ha, lagèe meuratéb. Meuratéb kan tiga gop ratéb kan la ilaha illallah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan tiga gop lah ratéb. Bah peue hana ata laén lah. Di kamoe di Darussaaddah, nanti beungoh nyan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tutoe geuh. Tiep-tiep jih, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ha, nyan tiep watèe na abu lé. Tiep tuboh. Ha, kon la ilaha illallah. Ya Allah kamoe. Ha, peue hanjeuet nyan jeuet. Cuma hana that gét lagèe sidub gét la ilaha illallah. Maka la ilaha illallah nyan tiga gét ratéb nyan keuh kalimat la ilaha illallah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ha, jadi tanyoe bèk beungèh keu gop ratéb keutika ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.